kabuklan at 22,151.42 hektarya ang mamulmula ang tipagay iti probinsya nga Abra, pakairamanen dagiti rain-fed, irrigated ken upland areas, 4.73% wenno 968.85 hektarya pay laeng iti daytoy tinamulaan agpapan ti July 15. Bulan ti Hunyo aging ga Hulyo ti panagmula ti pagay, ngem no apay akastoy pay laeng kababati na kamula, gapo daytoy ti kinaawan ti todo. Dati lang ti main constraint ti rice production tayo dati todo na. Dati tempo tayo ti kaduan nga rason. Tamos li ko matatangkat, dagitoy ubog, dabang pangrugyanda nga danuman nga makumpahamping nga rin mo at ubog. So kaduan na palang dagitoy nakamulat at ti pagay, wano nakarap, dagitoy irrigated areas tayon. So panpansinan tayo kat dagitoy rain-fed areas tayo kat dagitoy bunubunda kat almost ag 30 days na pa yun. Malakayan mo no kuan pa dagitoy bunubunda kat pa lang ti karodiri manalong kat mo ti pangirang pantan no. Amot kidi nga maperdi ngam dayjay madelay mapektaran lang di panaggipinan to. Kuna ti pag-asa, posible abulan pay laeng ti Agosto amang rugi ti diretso a panagtutodo. 97,364.69 metric tons ti rice production ti napalabas. Ngem gapo iti kinaawan ti danom, posible abumasit ti apit dagiti mannalon ita a season. Ngem linawag ti Office of the Provincial Agriculture, umdas lata ti maapit danto para ti rice supply iti probinsya. Experience si farmer din nga siyempre nataangan nalakayan di bunubunda pumasit ti apit dagiti lang. Usually, daw pa lang ti supply ti bagastay dito yung Abraham. Minimal siguro lang ti kwa naman. Epekto na. Gapo ti prediksyon ang mapasaran itaatawen ti El Nino wenno kinatikag na iprograma para itaatawen ti small farm reservoir ang madaman ti panakaaramid na. Agdagop ti 40 units ti maraaramid iti strategic locations iti naduma-duma nga ili. Kada unit, makabael ang makornong ti 300 cubic meters adanom ken supplyan ti 5 hektarya at talon wenno 10 aman nalon. The main purpose na ito ay rainwater harvesting. Tapos lagi jay makaornong ti danom. Actually dito ket ti purpose na ito pang supusup as pangregan no kano agkurang ti danom lalo no agil ninyo agtudtudo, makaornog, no, nadatutuwis nga awan itudo. So, ito usaran nga kwa. Sila pang supusot mo, tapos no, continuous lahat nga pag sibog mo ijay mula. Naiyo na ang nairamida nagiti rain-fed lowland areas, pakairamanan iti ili ti Bangged, Peñarubia, San Juan, Dolores, ken Lagangilang. Direct seeding ti panagmula da Nanay Estrelita iti Pagay, numanpay adda ti water system project manipod tiniya iti asideg ti Talonda, saan nga umdas daytoy taado da nga agus usar. Actually ma'am, dati water system nga inted tiniya, actually 1 to 2 hectares nga pinadas min ma'am, na nga talaga nga masupplyan dayjay 2 hektarya. So nga makset dagitoy mula mi ma'am, especially dagitoy Pagay, kun dagitoy nateng matlang nga pangalalaan mi iti pagbibiyag mi. Maapektaran kami ma'am, awan ti apitan mi. Awan mo ti sabali nga pangalaan minulikat dagitoy laeng mapapit mi ma'am. Ti small farm reservoir manipod PGA ti agserbi akatulungan ti water system iti lugar amang ted supply ti danom. Dakol ti yaman mi ma'am nga adara ti inted ti probinsya nga small reservoir ta. Dati parte na ti ma'am kadamo nagmula ti Pagay. Isun to ma'am ti pangalaan namot iti kasla pagpadanom na iti Pagay. Kan dagito pa nateng ma'am, siyempre kasapulan met lang ti danom dagito nateng, may sapay ma'am nga sumat ti pangalaan da nga dagito maurnong. Manamnama amalpas ti construction dagiti small farm reservoir iti agtapos ditoy abulan ken mausaren a pagtaya ti danom ti todo. Dagiti beneficiaryo meten ti makaammo ti maintenance ti proyekto. Jessica Boreta, Balitang Solid North.